Oke, halo guys, ketemu lagi bersama gue, Guys Motovlog anjir. Kali ini hari Jumat ya. Gue mau nyobain, bukan nyobain sih, first impression ya. Gimana sih gimana pakai stang yang udah ditundukin gitu. Yang lebih nunduk dari yang kemarin. Nah, kemarin kan posisinya segini nih. Nah, sekarang gue tundukin lagi ke belakangnya, ini bakal crash guys, motor gue kena crash. Nah ini kena nih handle-nya sampai penyok ke situ tuh, ke bawah. Nah tuh guys, jadi si space nya tuh nyentuh ya. Ya, gue mau nyobain nih pegalnya segimana sih. Tujuan gue sampai Ciwidey Valley sih gak jauh, cuma sampai gerbangnya doang, sampai lihat view-view gitu. Gak akan banyak bicara tapi ya inilah. Kita hidupin. BTW gue masih pakai Proliner ya, yang short. Suaranya gitu guys. Udah berapa ya, biar setahun gue pakai Proliner. Oh guys, ininya rada penuh di sini. Padahal ini sore hari, tapi besok Sabtu kan pasti besok rame lagi nih yang naik wisata ke atas. Toko penuh anjir. Oke, bismillah. Enak sih. Cuman kalau dibawa macet kayaknya gimana ya? Menyiksa. Sisi gue jadi nunduk, over nunduk. Ini mah kayak power 15 V3 anjir, yang udah ditundukin. Anjir motor ini euy, Alfi Clero. Gue baru lihat guys, Matic itu plat loh, plat jauh. Yuhu. Oh guys, unik guys motornya anjir. Motor listrik kan? Oh anjir, motor listrik. Oh iya kan. Oke, motor listrik. Oh BMW cok anjir. Ini buat cornering mah enak guys. Oh, sambil dengan person ini ya, rapat bacot. Enak sih guys, cuman kalau lagi macet oh, lebih ke kontrol, cuman ya inilah, menunduk.
sambil lihat-lihat, siapa tahu ada spot buat sinematik. Ya bos, tutupnya hari Jumat kan rada ramai guys. Ini baru nyampe Pasir Jambu lah udah pegal gini anjir. Gak recommended buat ke kota sih ini mah. Di bawah macet-macetan sumpah gak recommended ini. Tapi still oke sih, dapat. Aduh. Ngeri di pasar Malay. Pasir Jambu guys. Oke, udah mau lewat ini sebenarnya. Atas. Spot sore gini guys. Tuh. Ada layung lagi enak banget. Batuk guys, reaksi. Semoga ini ngerekam ya guys. Oh, ada genangan air coy. Oke, tunggu sini. Ini udah masuk Ciwidey sih. Oke, pelan. Ada yang bawa ini.
guys. Nggak ada spotnya di sini malah. Oke lah, kita di mana ya beloknya, kita putar balik. Oh ini sini aja nih, kita sampai sini aja guys putarnya. Oke, kita putar lagi guys. Mau coba-coba aja gabut jalan-jalan, gabut kita. Ciwidey Resto Valley Resort guys. Sedikit pegel anjir. Guys, view-nya mantap. Tuh view-nya anjir. Dingin-dingin ke sini. Gabut-gabut. Coy. Tuh kalau spot enak ya guys. Kalau spotnya ke bawah enak guys, tuh kelihatan semua view-nya, jadi wah mantap memang Bandung. The best lah soal view pemandangannya itu hadir. Tuh guys, murun terus ke bawah guys. Anjir. Pegel cok, anjir posisi sedang ngungkep sampai sini mah. Sampai lagi di pasar Saroja, di pasar Saroja di apa, Pasir Jambu, alun-alun.
jadi gini ya. Jadi kalau kita ganti knalpot pun berasa gitu perbedaannya. Soalnya kan knalpot racing tuh ringan. Jadi dari bobot aja udah beda, terus si performanya keluar semua guys. Beda loh. Tuh. Jadi si RPM ini cepet naik. Beda aja rasanya gitu. Santai gitu, jalannya warawiri di jalan guys. Oish, ini batuk, si Rexy bisa batuk juga anjir. Gak berani kenceng-kenceng aja, jalanannya rame. Takut asli gue rada soak, rada takut. Tuh mana depan gue ambulans guys. Ora popo, ora popo. Jir. Kumpul anak-anak biasa Sunmore itu ada yang di sini. Nah ini biasanya tempat perkumpulan pertama di POM ke-1. Mereka banyak yang pada kumpul di situ. Biasanya kalau pagi-pagi gitu kan. Tuh spot di sini guys, mau lihat? Oh. Tuh. Ada rumah bertengkep, anjir keren. Ada layung, kece anjir, mantep. Ada layung koneng. Ada layung koneng guys. Anjir sih agus terabas, helm nama kece tapi motor agus terabas. Maka yo anjir. Trek aduh. Oke. Penampakannya seperti ini guys, kalian bisa lihat sendiri. Jadi lumayan sih menukik. Oke, mungkin cukup
sekian ya vlog kita kali ini. Vlog bukan vlog sih, jalan-jalan santai lah ibaratnya gitu. Oke, see you, bye bye.